Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai pul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ mjuă. Tơ mơ̆ kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk bi răm bi rai djuai ania Đêga drei ênguôt snăk. Tơdah drei đăo kơ Aê Diê, Yuăn klin mă krư̆ hĕ drei. Êgao hnơ̆ng Yuăn klin mă bi mdjiê hĕ drei ƀuh msĕ si Y Bhum Ƀuôn Yă. Si ngă drei đăo kơ Mi ñu lač. Đăo kơ Prăng, đăo kơ khăn yang ƀuôn drei Fulro, ih ƀuh yơh. Snăn yơh djăp mta arăng hao. Tơdah drei ngă hma, Yuăn klin nao mă hma drei. Msĕ si hruê anei drei ƀuh ti xã Ea Hleo, huyện Ea Hleo, tỉnh Đắk Lắk, ih ƀuh yơh. Tơdah ih mâo đang phê, Yuăn nao mă hĕ đang phê ih. Yuăn lač lĕ, đang phê anăn lĕ jing nư ñu, ih ƀuh yơh. Ƀiădah đa kơ digơ̆ tuôm čan, tla lĕ mơh đa mâo tuôm čan ôh. Đa Yuăn klin mă kơ lŏk nao khăt hĕ msĕ snăn. Ih dlăng lăng Yuăn ngă msĕ snăn, si ih ƀuh. Đưm mâo tuôm mâo ih lŏm tuôm ƀuh ƀiădah truh hruê anei drei ƀuh ênguôt snăk ai tơ. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Jih kơ klei Yuăn klin ktư̆ mjuă ngă jhat ƀai. Si ih dôk dlăng, bi hmăng snăk kơ klei anăn tlaih. Bi hmăng snăk kơ pô phat đĭ pă, phat brei kơ jih jang klei ñu ktư̆ juă. Msĕ snăn. Pưk hma drei, êa djuh drei, pưk sang drei, đang su phê drei. Sang drei lĕ mă êdeh čuk, msĕ ti ƀuôn Lê Bê. Leh ti ƀuôn Čuôr Kăp, mă kmŭt, mă dhŏng, mă anăn biêng jih, čăm jih. Snăn yơh. Ƀơ êa, ƀơ anăn tuh êa axit, msĕ si ƀuôn Ea Mtă drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ mjuă. Si ih bi ƀuh lĕ, si ih bi hmăng hlăm ih pơčai mơh ih dê, msĕ snăn. Kâo ƀuh hling hlang ênguôt hnĭng yơh ih. Kơ lĕ ƀuôn sang ayŏng adơi ta. Đa ƀuh ih lĕ đuaĭ yơh ta dê, ta thâo tui đuaĭ hĭ. Đuaĭ anei lĕ. Ênguôt hnĭng mơh kơ lăn hma êa djuh ta, pưk sang lăn hma ta. Kơ ƀuôn lăn ayŏng adơi ta. Ta đuaĭ hruê anei, đuaĭ čang tip. Tơlơi dôk ƀơi anăn lĕ, yơh lĕ anei anăn. Lĕ đăo Mi ñu lĕ, đăo Prăng ñu lĕ. Leh anăn chia rẽ đoàn kết phara an ninh ñu lĕ. Chống nhà nước ñu lĕ. Tơm plư anăk čơreh bĕ tơm chống nhà nước lĕ. Ih đăo Aê Diê, ih lĕ Aê Diê, tlam ih lĕ Aê Diê. Lĕ hmăm Diê, ƀu ayŏng adơi ƀai ruă, ih gum djru, gum gôp, ih mơ̆ng ih lĕ, dơ̆m anăn đôč. Ih ƀuh yơh, ñu anei ngă kông khă ta kơ. Anei jơnum ƀuôn anei ƀu brei. Anei bưp ayŏng adơi ƀuôn anei ƀu dih ƀu brei. Ih ƀuh yơh. Hlơi anăn, hlơi chia rẽ anăn, Yuăn kơ chia rẽ, ngă kơ ta anăn. Hơbĭn ta anăn tơm chia rẽ, hơbĭn ñu ƀuh ta anăp ñu mơ̆ ta lĕ. Nao ƀuôn anei, đăm mơ̆ anei, ngă anei, ngă anei hŏ. Mơ̆ chia rẽ tơm mâo. Mơ̆ ngă sang krư̆, krư̆ sa čô Yuăn tơm mâo. Ih ƀuh yơh, ƀuh gah tring mơ̆ dih anăn. Ñu ngă kơ ƀing đăo dih ngă. Krư̆ hĭ kơ sa rơkâo, ih ƀuh yơh. Kơ sa rơkâo lah, čơnĭt ñu kơ ƀuh pơwĭt anei. Tui lĕ Yuăn lĕ brei klei ngă ñu lĕ. Kơ ƀuh. Dua tlâo tơ yơh djai muh anei anăn. Tơlơi Yuăn ngă ƀai anei anăn. Pơmăng yơh. Kâo tui kâo mĭn kâo anăn, tui kâo mĭn kâo lah. Arăng mâo ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk tơ Aê Diê ƀuh mơ̆ng tlung mơ̆ng Aê Diê anăn kâo mĭn. Lơ̆m trŭn. Nŏ pluh mta tơlơi juăt yơh lŭk mơ̆ ih yơh, kâo čem. Kâo mĭn kâo anăn. Tui kâo mĭn kâo anăn, ham anăk mơnuih lăn ala anei ngă tơlơi soh tŭ juă đơi. Ih dlăng anăk plei pla ƀuôn sang ta ngă hmăm Diê, mă krư̆. Đăo Aê Diê lĕ ñu lĕ anei lĕ dih, lĕ Mi, đăo Mi, đăo Prăng. Lĕ đăo Fulro, lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh ta chống nhà nước, hơbĭn ta tơm krư̆ nhà nước. Hơbĭn ta mă lăn nhà nước. Ih ƀuh yơh. Hơbĭn kăp thu nhà nước lĕ, čơkăn mă ƀing Yuăn ñu lĕ. Ih mơ̆ pơjing sa čô Yuăn tơm mâo ôh. Anei lơ 11 blan 6 kơ mơ̆ thâo ăl mơ̆. Kơ ngă kơ đang hma, kơ ngă kơ pơk ayŏng adơi kơ đa ƀai lăn kơ čŏk kơ lăn ngă lui mơ̆ bồi thường. Ti kơ ƀu ăl lĕ. Pih tơlơi nao pih lĕ dip yơh. Kơ đăo Aê Diê ñu lĕ đăo Mi, đăo Prăng ñu lĕ anei. Chống nhà nước ñu lĕ anei. Pơ ngă hmăm Diê ñu mă krư̆ anei. Ih dih klŏng lĕ ñu thu anei. Anei kơ ƀu ăl. Ƀuôn kơ čang năm ê ta tuh axit anei. Ih ƀuh yơh, mă pơ hma kơ, hma kơ čŏk lĕ bồi thường anei. Anei ƀu bleh pơnah yơh. Pơnah mơ̆ kơ ƀu ăl kơ đăm čĕ kơ ta. Anăn ƀai anăn kơ ƀuh. Ta tuh ta mĭn ta ăn sem tê. Yơh, ayŏng adơi ta ƀuh anei. Hling hlang ênguôt hnĭng yơh, pơmăng yơh, pơmăng kơ lĕ pơmăng kơ ƀing gơ̆ kơhnâo ƀu yơh, mkra, jing, đing. Phat brei kơ đê. Ƀu ñu lĕ lăn nhà nước. Pơ ta hlơi ta lĕ. Pơ ta anăk Đêga anei, ƀu ñu lĕ theo luật nhà nước. Ñu lĕ kơ ñu theo luật nhà nước, ñu lĕ nhà nước ñu ƀu Hà Nội dih kơ ñu. Ñu kơ trŭn ƀlăn ala anăk Đêga. Tui luật ta dơ̆ng lĕ. Tui anŏ nhà nước ta lĕ. Ta ƀu hmâo ta hă. Hlơi ta jing lĕ. Ih ƀuh yơh, kâo ƀuh rơngot ling lang. Đa met wa khŏm duôn ta ta hua lĕ pi mơ̆ đa. Đa mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ anŭn. Yơh mơ̆ng đưm đă đa hlâo tih lĕ. Anŭn dưm anăk čơreh ƀe anŭn čut kông hă. Anăk Yuan lĕ. Anŭn mă pơm đuaĭ hĭ ñu. Mă pơm djai anŭn lĕ arăng lĕ. Mă pơm đuaĭ hĭ ñu. Ƀiă čơreh anăk Đêga anŭn. Pô truh anai tơ̆ng anai lĕ. Pô anăk Đêga đaŏ mơ̆ tơlơi mơtlaih hă. Wơ Yuan pơm sor đaŏ tơ̆ng mơ̆ Yuan. Đaŏ hĭ lĕ anai lĕ. Anăk čơreh ta lĕ ƀut ƀe pi đuaĭ tui Yuan tơ̆ng mơ̆. Pô tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă đa hlâo ta tip tơnăn lĕ. Yuan ka mơ̆ truh anŭn tơnăn. Ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ ta anai Yuan anai mơ̆ mrâo tơ̆ng lĕ. Đaŏ anai mơi brơi mơ̆ hĭ Yuan ta mơ̆ lĕ tơ̆ng lĕ kơ ƀuh kơ anŭn. Lĕ lĕ. Anŭn kơ ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh kơ mơ̆ yơh tơña blang dah triă anŭn. Ƀu lĕ ngă mục sư ta đaŏ, đaŏ ta lĕ arăng čăm piêng ta lĕ. Ƀu mơ̆ hil, ƀu mơ̆ ruă, ƀu mơ̆ nač ôh. Ta wĭt mơ̆ng sang krư̆ lĕ mơ̆ Yuan plư tơ̆ng mơak mơ̆ kơ ngă tơm anai. Krư̆ ta 5 thun lĕ đa, đa 10 thun lĕ đa, đa djai đa. Ƀing djai ta ƀu lĕ ta kơ yua kơ čeng hlơi kơ anŭn. Kơ dưi gir, kơ dưi tŭ anŭn. Ƀu ƀing lĕ đa dŏ kơ 5 thun, 6 thun, 7 thun lĕ anŭn. Wĭt lĕ Yuan pơmơak lĕ nao anai, anŭn pơbrơi mơi tôm ƀơ̆ng prăk. Anŭn prăk đa soi breh huă. Pơmơak hĭ lĕ đuaĭ tui arăng yơh. Anai ƀu yơh ƀuh yơh, kơ lăng rơngot ling lang yơh. Ƀu ƀing gir, ƀing tŭ, tŭ krư̆ krư̆, ƀing tŭ čăm čăm, ƀing tŭ mă mă. Ƀu ñu jing đuaĭ wĭt hĭ ñu lui yơh, lĕ ƀu yơh lĕ anŭn. Ƀu hlơi tam lĕ ƀu yơh tơ̆ng lĕ. Anŭn tui anŭn kơ ƀuh yơh. Yơh blang kơ bruă anŭn kơ rơngot mơ̆n. Snăn jih jang tơlơi anŭn jing sa ih lač anŭn. Hlơi nao krư̆ drơi Yuan. Lah Yuan lah krư̆ ta lah. Ƀiădah ƀơi lĕ jih Yuan krư̆ drơi wĭt anŭn lŏ nao hlơi Yuan mơ̆ jing. Hlơi Yuan mơ̆. Sa lĕ drơi ƀuh anŭn lĕ ñu čang kơ tơlơi hơdip ñu dŏ pơmĭn hŏ. Tơdah ñu mơ̆ hlơi ôh Yuan djai dih. Dua lĕ jing lĕ Yuan brơi nao tơ anŭn lĕ ñu dŏ pơmĭn Yuan mra brơi prăk mah jing. Ñu čang kơ prăk mah. Ñu dua êlan anai. Sa ñu huĭ Yuan pơdjai ñu čang tơlơi hơdip. Dua lĕ Yuan yua ñu, Yuan srăng brơi prăk, ñu čang kơ prăk, ƀuh yơh. Snăn gơ̆ dŏ anŭn. Snăn jih jang tơlơi anŭn ăt drơi pap brơi mơ̆ jing ñu huĭ. Ƀiădah lĕ, tơdah lĕ ih nao anŭn Yuan pap brơi wĕ. Mơ̆ pap ôh Yuan srăng bi mdjiê ih mlŏ. Ñu kơ lĕ, kơ lĕ, lĕ. Ñu mă anŭn, ñu pơmŭt anăn mơ̆n lĕ anŭn. Ñu kĭ, pơkĭ anăn mơ̆n lĕ. Lĕ ih tluh đuaĭ dơ̆ng tia. Mơ̆n đuaĭ dơ̆ng kơ tui kơ min tui kơ ƀuh. Ƀu ta mŭt mơ̆n ƀu lĕ ƀôn grŏng lui Đêga lui anŭn. Ta anăk Đêga đaŏ kơ Ơi Adai ta, mơ̆ lĕ kơ đaŏ ta mơ̆ng đưm. Ƀu anai ta lĕ Yuan lĕ đaŏ lĕ kơ mơi brơi kĭ anăn, kĭ mơ̆n pơmŭt anăn ta mơ̆n lĕ. Lĕ tlaih dơ̆ng ta. Lĕ tlaih pap ih dơ̆ng ta, ta mơ̆ pap dơ̆ng ta. Mŭt ƀơi ñu lĕ thâo pap dơ̆ng. Anŭn kơ min ƀuh yơh. Anŭn yơh. Anŭn jing Yuan dua êlan bi mdjiê jing. Yuan dua êlan bi mdjiê. Leh ih mŭt leh ih kĭ anŭn, ngă ayŏng adơi, adơi ayŏng ayŏng ih lu drơi hmư̆ leh. Đaŏ ih lu lĕ đaŏ ñu pia Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm. Ñu kăm jing đaŏ tự do độc lập ñu kăm. Leh đaŏ dŏ ñu pia anŭn Tin Lành dŏ Đấng Christ anŭn. Ñu kăm mơ̆ anŭn. Snăn bắt đầu ñu hù dọa leh wĭt brơi nao ñu kĭ anŭn anai. Leh ñu ba wĭt anŭn. Leh ñu ba wĭt kâo brơi ih mdơ̆ng sang Ơi Adai ñu lač. Kâo brơi ih ngă sang Ơi Adai snăn. Digơ̆ ih lĕ hmâo leh. Snăn yơh, dŏ ti Phú Yên dih. Tơlơi gơ̆ ngă sang Ơi Adai dih, kâo ñu ngă brơi dih, ka leh ôh djai hĭ yơh mgrơ. Ñu iâu ƀu huyện năm ea huă sai anai dih. Ayŏng ayŏng adơi adơi djai yơh. Ñu duah mơneč djai jing. Ih ƀuh yơh, sa anŭn. Dua snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn tui si kâo thâo dih. Hrơi anai jing arăng lač leh. Lŏn čar Đêga mdê hŏng lŏn čar Việt Nam. Arăng lač leh. Hla kơ Đêga mdê hŏng hla kơ Yuan Việt Nam. Kơnông lŏn Đêga mdê hŏng kơnông lŏn Việt Nam arăng srăng nao treh. Dŭn ai srăng nao treh ƀiă anai. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn dŏ drơi kwưh kâo, dŏ drơi khăng lač, dŏ djŏp anôk phung drơi mơĭt hră tơ anai tơ dih. Jing ƀrư̆ ƀrư̆ sĕ si phung đaŏ lĕ Ơi Adai dơ̆ng ƀĭt lač yơh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn leh ñu mâo mdê mdê, sa hla kơ. Hla kơ kŏ êman drơi mdê. Dua, kơnông lŏn drơi mdê. Hŏng čar Đêga, hŏng čar Yuan Việt Nam mdê. Tlâo lĕ, Yuan ñu khăm pơpŭ kơ djuai ania Đêga. Arăng ra lệnh snăn. Ƀiădah lĕ ih kâo drơi ƀuh hlâo yơh dŏ anŭn. Yuan mâo pơpŭ kơ drơi ôh. Yuan srăng bi mdjiê drơi. Ƀơi dŭn ai ñu thâo dôk dlăng sa lă mơ̆ hĕ, leh ñu bi mdjiê. Mâo thâo dôk dlăng ôh. Leh mâo thâo dlăng si ngă, Yuan ñu srăng ƀơ̆ng bom Mi Prăng yơh anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing, jih jang tơlơi blŭ Đêga drơi lač, drơi khăng pơlĕ phŭn ih kâo Yuan jih mông lĕ Yuan jih mông. Snăn yơh anai. Ih ƀuh yơh. Ih dlăng yơh, yơh ngă arăng mâo ƀâo ôh kơ Yuan klin thŭn 2001, 2004, 2008, Ih ƀing pŭ wĕ kơ ñu Đêga pô lăn sĭ ih ngă snăn yơh arăng mâo ƀâo. Arăng ƀâo tơlơi anŭn lĕ dơ̆ng mơ̆ng hrơi 27 mlan 7 thŭn 2023 brơi ih ƀing pŭ ñu mơnuih bản địa. Ih ƀuh yơh. Ơ lah. Yua ngă tui si ih čang ôh. Drơi ƀuh leh năm nah anŭn jing. Ơ, nah. Arăng lač yơh. Yơh lah. Ih ƀuh yơh. Leh mrâo anai arăng lŏ lač dơ̆ng mơ̆ kơ ñu. Hlŏng luč čučui sĕ dŏ. Ñu pia dŏ hăt sơjă mơ̆, mlŏ ƀuh. Ơ, ƀuh. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă yơh ƀu thâo. Ơ, dah lač kơ ñu lĕ ñu ngă hai thŭng lĕ ñu djŏ mơnuih pô lăn ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi drơi kwưh kâo. Tui si kâo ƀuh dih. Ñu pia Aê Diê lĕ kwưh srăng hmâo, kâo srăng brơi tơlơi čang srăng ƀuh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Ñu srăng truh. Ơ, ñu srăng truh, mâo hmâo sui ôh ti anăp lă drơi anai ñu. Yua ngă mông kơ ñu jih leh. Leh ñu mâo phiăn ôh ñu kơtư̆ juă nao drơi, ñu ngă nao drơi, ñu bi mdjiê nao drơi, mă lăn ala djuh drơi, sĕ si ih lač. Lăn ñu ti Hà Nội dih, luật ñu ti Hà Nội, ƀiădah si ngă. Drơi mâo tuôm gang ñu, drơi mâo tuôm krư̆ ñu, tuôm bi mdjiê ñu, ƀiădah ñu trŭn bi mdjiê nao drơi, mă nao lăn ala djuh drơi. Ñu mâo găl ôh. Mâo djŏ ôh, snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Yuăn klin kơtư̆ juă drơi, ngă jhat drơi, bi mdjiê drơi, đaŏ Aê Diê găp anai jơpul lah, ñu čih mông lah, sĕ snăn, tui si kâo thâo. Ơ, ñu mlŏ mâo ôh, jih yơh. Ơ, ƀiă anai drơi kơplah sĕ snăn. Ơ, snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm čih mơdai dua ayŏng adơi.